Hello guys, welcome back once again. Aji moikhan etia Mon town te jai ase. Moikhan la olop horu moru program ekta ase. To Mon town te jai ase. Olop Mon town olop pohoncha nai, aro Mon town pohoncha olop, aro olop dekhai dibo. Etia moikhan on the way ase, etia rasta te ase etia. Etu ase Mon, Tizit to Mon. Tizit pa Mon town jala rasta ase. Ajikali Nagaland rasta bi bishi ban hoi jaise. Kile koile ajikali election ahise. Etu pa Nagaland rasta bi Assam la rasta hoi jaise. Tizit to Mon ase etu. Etu jabo paro re phale tu na. Hai, etia moi gari para namise, moi Mon town pongji na ase. Etia moi la, etu moi la, moi rest kura house te, etu ghor jabole ase etia moi. Bishi dukh ase. Gari para over dukh paise bishi na. Etia moi olop Mon town te olop berai ase, moi la ghor log pa nai. Stand on the way. Etia rasta te ase. Town majot te ase. Ghor pongchai nai. Mon town rasta te ase. So, etu tu Mon town la Konyak Baptist Church ase. Etu dangor church dangor banai na ase. Etia suru, it means khotom hwa nai, complete hwa nai. Etia church banai na ase. Bishi dangor ekta ase. Mon town la ase. Konyak church bishi dangor ekta ase. Etia khotom hwai nai. Bishi foundation dangor banai na ase. Moi etu tu olop side pa dekhai dia la ase. Jaise koile bishi dangor hobo. Bishi dukh pai na ase. Etu olop Mon town pongji na olop moi etia olop upstairs kena olop face kuri olop olai ase moi etia. Age te gari ke para bishi matha khan bikha para bishi dukh pabo na. Olop face kuri jala ase. Upstairs uthi na ase moi etia. Etu ase Mon town olop jaga na. Etu ase Mon town tu. Etu dangor olop tu church ase. Moi age dikhai ase na. Dangor church ekta banai na ase. Hoile olop complete hwa nai. Dangor church ekta ase. Olop Mon town la jaga ase etu. Side side te. Etu kina means olop rati hoi jabo. Etia moi la sathi la ghor pongji time hoise. Moi rest kura la house tu. Moi bishi din Mon town janai toh. Aji bishi deri hobo, moi aji jai na ase. Toh moi ghor bi najane, hoile sathi ke log pabo moi ena koise. Sathi la ghor log pabo time hoise. Oh, log pabo means time moi ke, moi log pabo time hoise. Sathi ke moi bi etia call korise. Etia toh olop sam hoise na, olop kina hobo, olop andhar hoi jaise, olop rati hoi jaise na. Aru etia na, etu eneka kono miss bridge ekta ase etu na, olop dangor ekta ase etu. Sathi etia moi la sathi te log pari ase. Etu toh olop bhangi bole chance ase etu, olop bhoi lage moi etu ke bera bole. Etu bridge ke bera moi olop bhoi lage. Kina ase? Side olop sina sina ase na. Etu ke chapa te manu chokom pabo. Etu yate bera moi olop bhoi lage. Sathi log pai jabo etia. Etu ase ghor pongji se. Moi stop hola tu. Etu ase, hey, hello. Bhal na? Moi bishi din moi aji ahisu Mon te. Etu ase moi sathi tu. Tai la ghor te moi stop hola ase. Bhal na? Chalo jao, ghor jao. Eta moi ke sathi log paise. Ghor stop jao eta. Olop rati hoina pongji se. Etu ase ghor bishi. Ghor dangor ase bishi. Pongji de, ghor pongji. Etu ase etu moi la purana sathi ekta ase tai bi. Bhal na? Aya, bishi din aji log paise. Ki thing dolai ase? Ha, moi eta ena bishi dukh paise moi. Etu ase room tu pongji. Moi room te najai kena moi first time moi olop moi la juta khan khuli lo. Etu ase moi solo kitchen tu. Ghor tu olop horu ase, eku nai. Bishi dukh hoina ase, itai stop hoi, oh, means kina ko, itai ghor pahunchi na ase moi. Age para Mon town te bishi din hona aji ahina ase, to sati la ghor moi log pai na ase. Tai bi kina ko, ghor tai la thaka mana, ghor bishi horu ekta ase. Thik ase, moi bi eta bishi dukh pai na ase. Bishi din bishi moi aji aise, to olop gari pa olop na bera pa to matha satha olop bikhai na ase, to moi eta rest kuri lobo. Aru sab khan kiba kiba na moi next video ke log pabo. Bye.